Msasazi mandibulise kuwe okokuqala ndibulise kuba bukeli phaya emakhaya ngelihle igama lenkosi. Ewe kuthiwa ndintlaba ekhaya phaya ekhaya. Kodwa ke igama lam nguZamani kaSikhuphela, umfana waphaya eTsomo kuHange, ongumfundisi ke kweli bandla ke la Mawisile oMzantsi weAfrika. Uyasivela ke nanso ke yona nhlaba ekhaya kubawo uSikhuphela uSikhuphela udeliver eyona message eye yabhlungu ngolona hlobo kanye eye yanamandla okuvuselela amanxeba kwabanye abantu. Ukubizwa kwakho tatam ngonoteksi iye yakunikeza ntoni lonto engqondweni yakho? Andibulele msasazi, okokuqala liyinene elokokuba xa ndisabela elikhwelo lonoteksi kukuqonda kakuhle okwenzeka ngaphakathi kule industry yonoteksi, kuba jikelele yonke imihla siva ukuwa kwamaqhawe ngakumbi kwabo bakhokhelayo kule industry ye-Taxi Association. Ngoko ke ngujikelele lento nguzwelonke, ayenzeki nje apha kuphela, yinto yemihla ngemihla. Ndibone ke kulithuba elihle elo okokuba ke nam ndizohlaba ikhwelo ngelithi noko masizame ukubambisana, yinto yethu lena sisonka sabantwana bendlu emnyama. Baninzi abaxhomekeke kwesi sonka, baninzi abazizinto namhlanje ngenxa yale industry. Idinga ke loo nto okokuba le industry siyikhwezele, siyithandazele, sinqande apho kungalunganga khona ukwenzela uba zonke izinto zihambe ngendlela. Masibulele tete, siyagoduka siye emakhaya, iteksi nebhasi ziyaviva apha esithubeni. Uthini kumntu othi ikhaya ndalincama mna, ndirhaleli kwa ukuya ngoba ndidakuya ndicinga ukuya ekhaya. Uyayazi uba kukhona laa nto ixabileyo, kahle kahle ndinomkhuluwa oxabileyo, ngoba sinabakhuluwa abacifa maxa bengabakhuluwa amakhaya ngawabo, ngoba kukho umntana omntu othi ndakhutshwa ngumntu endizalwa naye ekhaya. Uthini kuloo mntu othi ndiyarhalela ukuya ekhaya kodwa kukhona laa nto ipha ekhaya? Okokuqala, imbali yethu bantu abamnyama eMzantsi Afrika yileyo yokokuba sazalwa amakhaya ethe sa, ootata nomama bengekho bephangela kude. Sibonane ke ngaloo mathuba kaDisemba. Ndifuna ukuthi ke ewe liyinene elokokuba eminye imizi ivaliwe, eminye ibuvalwa ngenxa yokokuba abo babegcine amakhaya abasekho. Nembambano ke ezithile zamakhaya ezithi zenzeke zidale iyantlukwano kubantwana bezalwa kunye. Kodwa ndicinga okokuba eMzantsi Afrika wonke umntu ngoDisemba ufuna ukubheka eMpuma Koloni. Uyabona kaloku ngoDisemba kusivala uwakrazulwa ukwenzela uba kuthiwe akalali umntu ozala inkwenkwe. Ngoko ke wonke umntu lixesha lolonwabo, ngakumbi eMpuma Koloni. Siyayazi okokuba iMpuma Koloni iyatrenda ngexesha likaDisemba ngenxa yolonwabo. Buyani bantakwethu sizokonwabani sonke, sibambane ngesandla. Nabo abathi eyi andinamandla, amandla uwafumana xa ubona abanye abantu. Amandla wafumana ngowuma phaya esizikithini emabaleni ekhaya, ezintlantini zamakhaya, utsho ufumana amandla namathamsanqa. Ngoko ke ndifuna ukuthi ebantwini mababuye bazothabatha amandla, bafunxe amandla kwabanye abantu, izihlobo zabo, neentlanti nemigquba yakumawabo, ukwenzela uba babuyele ngoJanuwari besemandleni. Masibulele kakhulu tatam, uThixo uxolo, uThixo uthando, asigcinele nina, siyabulela kakhulu.